Saúl la encina y mirad, estamos aquí montando en canoa y ahora vamos a pasar por una cueva que estará... ¿A pasar por dónde? Aquí, por una cueva que estará por allí, no sé muy bien, y luego vamos en la entrada de la cueva que os dije antes, en la grieta esa que estamos, que era una especie de cueva, y mirad, ya vemos por ahí. Vamos a entrar, da un poquito de miedo, ¿sabes? Sí, da un poquito de miedo, está ahí, porque está bastante oscuro. Ese agujero que está ahí. Vamos a entrar. Estoy rodeando con el dedo, ¿eh? Vamos a entrar. Vamos a entrar. Ya veréis qué chulo. Un poquito de miedo, la verdad. Mi padre aquí remando, como siempre. Da un poquito de miedo. Sí, que nos hemos metido ya más de una vez. Bueno, esta es nuestra segunda vez que nos metemos. Venga. Ya vamos. Venga, vamos para adentro. ¿Estás preparado? Sí. Mirad cómo es esta cueva. ¿Os mola? Qué Mirad. bonito, ¿eh? Sí. Esto no es todo porque ahora nos vamos a dar un chapuzón y eso lo voy a enseñar. Sí, sí. Y mi padre también se va a tirar. Yo también. Sí, mi padre también se va a tirar. Yo primero. Sí, el primero. Quiero probar el agua que no la he ¿Pero te has probado. tirado ya o no? Claro, yo sí. Pero Agacha la cabeza, ¿eh? a mí no me hace falta agacharla. Sí, sí. Madre mía, qué Ya, difícil esto. ya salimos, ¿eh? ¿Salimos ya? Sí, ya salimos. Por aquí, mirad. Menos mal. Sí. Mira, ahí está el agujero que he dicho antes. Eso, están ahí. Mira. Mira, papá, acércate un poco que vean los agujeros. Sí. Acércate. ¿Ahí? ¿Lo ves? Sí. Bueno, no se aprecia muy bien. Aquí nos hemos bañado por aquí. Yo diría que me voy a bañar, no sé. A ver, papá, ¿me baño aquí? No, vamos a dar la vuelta. No, aquí. Vamos a volver a entrar. Tenemos que irnos ya. ¿A dónde? ¿A casa? A la zona. ¿De qué? Al punto. ¿A la zona del baño? Sí. Venga, volvemos a entrar. ¿Pero aquí nos bañamos en la cueva? No, aquí no, tío. ¿Nos bañamos en la cueva? ¿En serio? No. A mí a lo mejor está guapo bañarse en la cueva igualmente, ¿eh? Bueno, esta vez hemos cruzado rápido. Es que no nos lleva la corriente. Ah. Uy, Vamos súper rápido ahora. ya ves. Ya salimos. Yupi, ¿me baño aquí? Sí, espérate, Bueno, espérate. chicos, como Saúl lo ha prometido, ¿qué va a hacer? Me voy a tirar. Venga, pues es el momento. Y luego, ¿ves esa piedra que está allí? Sí. Esta. Me voy a subir y me voy a tirar también. ¿Ah? Esa piedra que está allí, me voy a subir y me voy a tirar Vale, para abajo. pues eso habrá que verlo. Venga, Sí. venga, Tú vaya. también lo vas a hacer. Vamos, que queda poca batería. Venga. 1, 2 y 3. ¿Está fría o qué? Te lo juro, está súper fría. Venga, pues sube. No, pero por aquí no, por ahí, por ahí. Qué guapo, tío. Mola, mola. Mola. Venga. Hasta luego. Terminamos el vídeo. Adiós.